Możemy teraz na spokojnie Państwu zagrać to, co tworzymy. Jest to muzyka typowo ludowa, aranżowana troszeczkę w jazzie, troszeczkę w rocku. Tak, abyście Państwo wspólnie z nami pośpiewali i pokołasali się. Mogę do nas bliżej. Myszku sadzała, płatku spływała, płatku spływała, z kwietków sobie próżnęła i laj, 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 laj. Zespół Czterech Łete, bardzo dziękujemy Państwu. Czarek, Daniel, Mieciu, Sylwia, Alicja i ja w skromnej osobie Ania. Dziękujemy uprzejmie. Dziękujemy ślicznie.